Evet, merhaba. Bugün BİM'den aldığımız Bluetooth hoparlörün kutu açılışını beraber yapacağız. Hayırlısıyla başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Rock marka. Ben siyah olandan aldım. Zaten BİM'de bir tane vardı. Şans eseri sabah gittim, onu aldım. Erken gitmenizi öneririm. Yoksa kalmayın. Kutu içinden bir tane hoparlör girişi, bir tane USB kablosu, bir de Bluetooth hoparlörümüzün kendisi çıktı. Şu şekilde sanırım altına geliyor. Bunu buradan, ipini bu şekilde buradan bağlayıp kullanabilirsiniz. Ben şu an için takmayacağım. Kullanım kılavuzu da var. Şunu bir bakalım nasıl açılıyormuş. Basılı tutalım. Basılı tutmayı deneyelim. Diye açılıyor. Evet, şimdi şöyle Bluetooth'tan bakıyoruz. Bulabilecek miyiz? Kapatıp açalım Bluetooth'umuzu tekrardan. Free Sound. Şöyle en aşağıda çıkıyor Free Sound. Buna tıklayalım. Bakalım nasıl olacak. Evet. Bağlandı sanırım. Şimdi YouTube'dan Spotify'a girebilirsin. bir şarkı açayım. Spotify'a gireyim. Burada kutunun üzerinde ses açma, kapama, duraklatma var. Sanırım şey de oluyor bundan. Arama geldiğinde aramayı da açabiliyoruz. Kim neredesin? Free Sound. Şurada Spotify'da aşağıda çıktı Free Sound. Şuradan kitaplarından bir şarkı açalım bakalım. Güzel bir şarkı açayım. Hadi ben açayım. Şu anda telefon full seste ve evet, şarkıları da değiştirebiliyorum. Nasıl tutarsak, şöyle sesi basılı tutarsam telefonun sesini açıyor. Duraklatma tuşundan basıyor. En sonunda da uyarı veriyor size din şeklinde. Duyduğunuz ses uyarı sesi. O ses son sese ulaştığını söylüyor. Tekrar devam edelim. Bence gayet tatmin edici bir sesi var. Bayağı yüksek desibele çıkabiliyor. Yani buradan isterseniz direkt Bluetooth'la bağlantı yapmadan kablolarla da bağlayabilirsiniz. Bu da şarj kablosu. Şu an için ne kadar gidiyor bilmiyorum ama gerçekten sesi bence tatmin edici bir ses. Tekrar biraz daha dinletecek olursak. Açıkçası ben bundan bu kadar ses çıkabileceğini tahmin etmiyordum. Gerçekten başarılı bir ürün. Ben bunu 50 liraya aldım. 27 Mayıs kataloğundan aldım BİM'den. Ben beğendim. Size de tavsiye ederim. Teşekkürler bu videoyu izlediğiniz için.